Aya saizi manager amafika ija ndiyowonjeza. Kunena zona ulo mutakhala zonena kuti inuyo anti ndinuwo kuti simuli woti mukhoza kulankhula. Koma m'bale wanu mmene amakumana nazo saizi pena anafika iwo ajawo. Ndiyo kuti kumusiya m'bale wanu kuti akhale pompo ndi kuti simukumufunira zabwino. Simukumufunira zabwino. Yetu ndokanika koma iwo aje. Chifukwa ife ine ngati akuyankhulisana ndi machimwemwe. Chifukwa ine tusiti makhala kwenikweni. Ine amandinena kuti ndine wamwano. Sindimakhala nawo pati kwenikweni kwambiri kusiyana kwambiri ndi machimwemwe. Ndiye nthawi ina amakambirana ndi machimwemwe koma ine ndinali pompo. Ine ndinawuza kuti chimene muzilingalira kwambiri ndichonena kuti ankolo anakwatirapo. Kumene anakwatirako anasiyako ana atatu. Inunso muli ndi ana atatu. Sikuti angalephere kukusiyani. Anayankha kunena kuti sizingatheke. Kuti ankolo andisiye ineyo amene ajawo sizingatheke kundisiya ineyo. Nawuza kuti mukunena zimenezozo ndiye napasa chitsanzo kunena kuti inuyo mumapanga zinthu zanu. Mesa pamene amafika kaya kuchipinda kumalipirisa kumatani mumalipirisa. Mumapanga chani zimene mumapanga inu. Inafikapo saizi yoti ankolo anapita panja kutuluka panja kubwera usiku. Ali ndati koma azipanga wiki inoyo anaenda ndi mamuna ake wali nafe. Si choncho akuti nawuza kuti mukuyenera kuzindikira. Mukuyenera kuzindikira kumene akuyendako. Siku lina azangoti mwina ndingopanga izizi kuti ndikhale nintendere. Munthu amene atazakumane naye kupanga zimene zokuti akhale nintendere inuyo ndi amene zapangise kuti ankolo azazindikire kuti inuyo mpaka nakusiyeni. Panga khalise pangatani inuyo azakusiyani. Ngati mungapitirize kumakhala khalidwe limene lini. Anayankhula kuti sizingatheke. Ine mwiza ndikufuna ndikuuze amene ajawo kusiyana ndi ineyo banja ndi sizingatheke. Nati hayi chabwino. Basi ine natuluka nasiya kumapitirizana kumayankhulisana ndi machimwemwe. Chifukwa ndi ineyo ndi mmene timakhalira muja munatipezera muja timakhala koma movutikirisana kwambiri. Sitimachedwa kuyambana ayi. Sitimachedwa kuyambana. Chifukwa si munthu wabwino ine ndisaname. Ndimayesa kuzikokera kuti mwina ulo ndikakhale nawo mbali kwambiri koma zimakanika. Zimakanika ndimaona kuti amapanga nkhaza kwambiri. Yetu. Kaya mwina nkhani ikhale yonena kuti ankolo amaona kuti ndi mwana kwa iwowo komabe munthu sizimayenera choncho. Olo mwamuna yotakha kuti unasiyana naye zaka zochuluka bwanji wendwe wankulu ulemu kufunikirabe basi. Amayi aja alibe ulemu basi. Asiya foja aya ambuyendo abwino. Ambuyendo ayi koma inu zimaoneka kuti munthu kusuta ukuku siko kuti munthu basi akungofuna kungoyiwala china chake. Ayi ngati asiya foja ndi kuti tilemekeze ambuye. Ayi mayi Jesu wabwino anti. Apopo ndesi wabwino akuyenera kungosiyana nacho chiwandacho. Ndi chiwanda chimene chijacho. Ndi chiwanda kunena mopa Mulungu ndi chiwanda. Si munthu wamtendere. Ayi bibi yo kutoko kungochipemphereraso sikuti ankolo oyipitirira. Siyipitirira ayi kungochipempherera anti menecho. Yetu amene ucha maganizo ake anali omwewo kumene ankolo amwalire iye asale ndi chuma. Asale azingwagwirisa ntchito basi. Yetu. Ayi basi apopo inuyo mungolimbikira kwayika mmapemphero kuti bibi yo isamakwereso kwambiri komanso muzingo alimbikisa asamaganize kwambiri ayi. Asamamuganize kwambiri ameneyo. Ndikuzani. Ngati nthawi imeneyoyo ankapita kuti anabwera ku shopu. Atapasaka shopu ija anaseka shopu kuti abwera. Ndiye abwera afika ku nyumba anafikanso tumochedwa kainali pa 6 ndi mautagwa kale. Anangofika. Ati phone yawo munthu anayimbira kuti ku shopu akufuna makafuteni chanchani. Anapezeka kuti akubwereraso. Andupitaso ku shopu ankolo anaoneka kuti zinanyasa. Inu mubwereraso ku shopu. Sikuyeneraso kubwerera ku shopu. Ayi. Ndupita ku shopu. Ndakuta mupita ku shopu mukatani. Makastomala andiyimbira yani. Andiyimbira phone kuti afuna makafuteni. Zinthu za 100 yakuti ndilephera kupita ku shopu ndi ankolo anena kuti kaseka shopu palibe sokusegula shopu. Chifukwa anthu amapanga chipongwe koma anachitatu makani ananyamuka kumapita. Azapite ankolo mbuyo muno anayimbira amayi awo. Azayankhule ndi mayi awo aja anapezona kuti atangokhala nthawi pang'ono iwo aja atabwera anabweranso akuyankhula ndi mayi awo. Kumati mayi ndimafuna ndalama ya lendi chanchani. Kangati amayi ajaso nankha ndalama imenepo ya lendi unakayitenga kutiko kuyambaso kangati kuti ankolo aja mwina anapereka chiganizo cholakwika. Koma pamene pajapo sanapange chiganizo cholondola aliyense ananena.
mwaona ndebe na amayi aja amakhala akumbereka so kumbuyo mwana wauja iyetu